Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu guys, ketemu lagi dengan saya di channel Belajar Terus. Oke guys, kali ini saya akan membagikan sebuah video manfaat dari bawang putih. Manfaatnya banyak guys, selain untuk memasak sayuran dan lain-lain. Kita ambil dulu ya guys bawang putihnya. Nah, ini dia guys bawang putihnya guys. Kalau menurut versi saya sih guys, pengalaman saya untuk bawang putih ini dipercaya bisa mengobati batuk. Dulu saya pas lagi kena batuk tidur aja nggak bisa, susah tidur. Udah coba obat ini itu. Pas kebetulan akhirnya ada yang nyaranin saya untuk makan bawang putih guys. Karena saya saking keselnya waktu terus nggak enak sama teman-teman kalau lagi tidur berisik tengah malam. Akhirnya saya coba bawang putih ini 4 siung guys, 4 siung aja. Saya makan mentah-mentah. Cuman 3 kali saya memakan, pagi, malam, sama pagi lagi. Alhamdulillah guys, dengan izin Allah batuk saya mereda bahkan sembuh. Alhamdulillah. Manfaat bawang putih ini luar biasa menurut saya guys. Memang rasanya agak pedas guys, tapi sepedasnya ini, pedas-pedasnya bawang putih ini nggak sepedas menurut saya, nggak sepedas pas lagi kita batuk kedengar sama teman-teman, gelisah kita nggak enak sama teman, ya gimana gitulah. Tapi setelah saya coba ini luar biasa, mantap khasiatnya. Mudah-mudahan bawang putih ini cocok juga untuk teman-teman, sahabat-sahabat YouTube. Menurut saya sih obat teman-teman itu dimanapun mungkin tergantung ya cocok-cocokan guys. Obat batuk ini itu tetap aja siapa tahu makan bawang putih teman-teman sahabat YouTube juga bisa cocok. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Itu aja guys. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, di share, di komen, subscribe. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.